Bese sivula First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Bese sivula Isaiah 54 verse 1 to 5. Hallelujah. Umlayeto awusiko muthe. Mfisha kakhulu. Uyakhuluma uNkulunkulu namhlabeni. Matthew 12 verse 13 egameni lika Jesu. Cela siqale ngaye egameni lika Jesu. Hallelujah. Matthew 12 verse 13. Matthew chapter 12 verse number 13. Ngakho wase kuthi kule ndvodza, yelula sandla sakho. Yaselula, saphila njengalesi lesinye. Sibongele Baba Dlamini livi lakho. Babe siyabonga namuhla egameni likaJesu Kristu naleli lakho Simakadze liphilile ledlula inkemba nekhalipha Nkosi ukathi yakho Nkosi isalapha lokumele salele kanjalo emhlabeni wakho egameni likaJesu Kristu usibitela Nkosi ukuthi usonke kuyinceku yakho egameni likaJesu Nkosi qhubeka Nkosi yena qhubeka Nkosi ahlulwe konke lokugqishe enhlitiyweni yakhe nasengqondweni yakhe ngelihle nelinemandla igama likaJesu Kristu qhubeka Nkosi ubuse ubuse wena konke kwethu in Jesus mighty name amen. Amen. Hallelujah. Beka Nkosi usifundele ku First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Hallelujah. Kuthi wonke Wongethwa halala ami umhlobo wami umhlobo uthi wongethwa halala. Thank you, Jesus. First Chronicles chapter 4 verse number 9. Jabesi abahlonipheke kakhulu kunabomnakabo emndenini wakabo. Unina abemethele ibito wathi nguJabesi, ngobe abethi ngimdele kabuhlungu. Jabesi wakhala kuNkulunkulu wama-Israyeli wathi, ngicela ungibusise, ungandisele live lami. Shangathi isandla sakho singaba nami, ungiphephise engotini khona ngitawukhululeka ebuhlungwini. Nkulunkulu wakupha loko labekucelile. Hallelujah. Isaiah 54 verse 1 to 5. Hallelujah. Hallelujah. takho, ngobe utalendlalela ngesekudla nangesencele. Titukulwane takho tiyokudla emave etive, tihlale emadolobheni ato latindzala. Ungesabi, ungeke ube nemahloni. Ungakwesabi kuhlazeka, ngeke wehliswe. Utalikhohlwa lihlazo lebusha bakho, ungaphindzi uwakhumbule emahloni ebufelokati bakho. Ngobe umenti wakho yindvodza yakho, nguSimakadze longuSomandla libito lakhe. Longcwele waka-Israyeli ungumhlengi wakho. Ubitwa ngekutsi unguNkulunkulu wemhlaba wonke. Haleluya. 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 Uyakhuluma uNkulunkulu namhle mina egameni likaJesu e-open heaven segameni likaJesu uthi yandzisa indzawo yelithende lakho. Haleluya. Uma asho njalo uNkulunkulu ukuthi yandzisa indzawo yelithende lakho usho ukuthi get ready. Kunetinto lafuna kutehlisa atehliselwe empilweni yakho egameni likaJesu. Udingeka ukuthi uvule lithende lakho wandzise indzawo ngoba letinto latatiletha tinkulu kakhulu. Haleluya. Uthi lomnye umbhali awubitelwanga ukuthi impilo yakho iphelele ndzawonye egameni likaJesu kumele ukuthi iqhubeke. Iqhubeka kanjani? Ngekuthi uvulekele uNkulunkulu enhlitweni yakho, wandzise lithende lakho kuze uNkulunkulu atowandzisa empilweni yakho. Haleluya. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi kunetinto lafuna kusiniketa tona. Mani inkinga yami nawe akunandzawo lakatatibeka khona. Kanti udzinga indzawo. Le ndzawo ivulwa nguwe ungumzalwane. Wandzise indzawo yelithende lakho. Haleluya. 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 Yandzisa indzawo yelithende lakho. Emazulu afuna ukukubusisa ngetintfo letinengi. Afuna ukukubusisa nganako lokudzinwa inhlitiyo yakho. Uke wakhuluma lomnye umbhali wathi yenta Simakadze abe injabulo yakho, yena-ke utabe sewukwentela konke lokufiswa inhlitiyo yakho. Sinetifiso singenela ngekhatsi. Kunengi lesifisa kutsi kwenteke etimpilweni tetfu, mane sishoda ngendzawo etinhlitiyweni tetfu. Uthi uNkulunkulu uyandzisa indzawo yelithende lakho. Haleluya. Haleluya. Uthi nasatichaza yena egameni likaJesu. Uthi egameni likaJesu mina ngiyindvodza. Haleluya. Haleluya. Nakathi uyindvodza uthi mina ngiyindvodza yakho ngimenti wakho. Nakathi uyindvodza ngalamanye amagama umsebenzi wendvodza egameni likaJesu ukuthi protect likhaya layo iphinde provide. Ngalamanye amagama uthini lithi uNkulunkulu uthi uJehova lo provider uthi uJehova lo protector egameni likaJesu uthi mina ngimenti wakho kunetintfo lengatikhuluma ngempilo yakho athi wena uyindvodzakati nendvodzana yami egameni likaJesu nasekulapho umbuso nawe unetintfo lokumele utithole kulombuso. Haleluya. Shoda ngendzawo egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Uyasehlisa lesiprofetho kaIsaya. Usehlisela kubantwana baka-Israyeli labakhona ophenevesi egameni likaJesu ukuthi yazisa indzawo. Kudingeka indzawo. Kudingeka indzawo egameni likaJesu. Uyanzisa le ndzawo nje usengakaboni lutho. Egameni likaJesu limsa Abrahama lowakholwa egameni likaJesu tetsembiso taNkulunkulu wase uyenta uNkulunkulu wambusisa egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi uNkulunkulu asandzise indzawo kunetinto lafuna kutenta empilweni yethu shoda ngendzawo etimpilweni tethu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kamlimithi uNkulunkulu. Ungafuni. Ungafocus kunakulokwentekako manje. Labantu baka-Israyeli kuthiwa bese babharele egameni likaJesu. Wathi abaqale ngenhlabela before arelease esibusiso egameni likaJesu. Wathi hlabela wena mfana, nawe longenamntwana, nawe longasebenzi, nawe longashadi, nawe longakakhuli enkosini, ake uhlabelele egameni likaJesu ngoba ngifuna ukukubusisa. Haleluya, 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 haleluya. Nakuwe wena songazange sowuhele, hlabelela, umemete ngekujabula. Letinto egameni likaJesu temukela kuqala tingakefiki kuwe egameni likaJesu. Njengoba asho uprofeti Isaiah la egameni likaJesu athunyiwe ngawe emazulu kuthi nawe make wena ungakaheli nawe wena ungenabantwana egameni likaJesu hlabelela ngoba lokuhlabelela yiko kanye lokudonsa sibusiso sakho site kuwe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi bantu abakho baningi kunebemfati loshadile egameni likaJesu. Ngalamanye amagama wanzisa lelithende lakho, lendzawo yelithende lakho ngoba kuningi uNkulunkulu afuna ukubusisa ngakho egameni likaJesu. Haleluya. Oh Jehova, ubaba umelusi wami wenzela konke Jehova baba wami Jehova umelusi wami ungenzela konke. Lawo assignment yethu hlabelela egameni likaJesu kuze nawufika labantu bakho labaningi egameni likaJesu kunalaba bemfati loshadile egameni likaJesu ibusiso takho tiningi egameni likaJesu. UnguJehova ubaba umelusi wami ungenzela konke. UJehova baba wami umelusi wami ungenzela konke. Hallelujah. Labaqhubeka egameni likaJesu ukuthi sowuyenzisile indzawo yelithende lakho yendlala tivalo lelithende lakho. Hallelujah. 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 Ngoba lokhu latakubusisa ngako uNkulunkulu kukhulu kakhulu kunanakulokuko. Lenkinga lokuyo egameni likaJesu akusiyo i-identity yakho. Lama issues lohamba kuwo akusiyo i-identity yakho. Buka nakulomntana lakhuluma ngakho uNkulunkulu uthi kusendleleni utakuwe phela na utawuhlabela egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uyahlabela wanzisa indzawo yelithende lakho. Kuningi uNkulunkulu lakubekele kona, akusinto leninkinga lowendlula kuyo tona tiliblote kukwentela ngesheya egameni likaJesu. Haleluya, there is more for you. Haleluya. Uthi ulendlale esekudla nangasenxele. Haleluya, haleluya, haleluya. Na unganaka uNkulunkulu ukhuluma tintfo letiningi lakuleli vesi. Uthi hlabela, hlokoma, memeta ngekujabula egameni likaJesu ngoba ema-blessings akho asemnyango egameni likaJesu. Haleluya. Bese uthi yanzisa indzawo yelithende lakho, so uyanzisile senekwenteka egameni likaJesu. Letibusiso setikwesinza egameni likaJesu. Qede wakhona kudibamba. Uthi-ke lana sakhuluma qinisa letikhonkwane takho egameni likaJesu ngoba kukhulu uNkulunkulu lakulethako emndenini wakho, kubakha bakho, kufamily yakho, awumenisi zakho egameni likaJesu kwakho egameni likaJesu. Yazisa indzawo bese aqinisa. Ngoba le blessing ledako ingalahla phansi. But okujabulisako ukuthi mina ngibese ngikunika amandla lamahle egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Kona uNkulunkulu kulenzalo. Hallelujah. Uthi ungabe usesaba. Hallelujah. Hallelujah. Ungeke ube nemahloni. Ungakwesabi kuhlazeka. Ngeke wehliswe. Kunabantu abasebahlazweni egameni likaJesu. But now uhlabelela wanzisa indzawo yelithende lakho lihlazo uyalisusa Nkulunkulu egameni likaJesu. Na utawuqinisa tikhonkwane takho lihlazo uyalisusa Nkulunkulu egameni likaJesu. Sebashito konke ngawo egameni likaJesu. Sebakhulume konke bathi kunendvodza evale emahlazo. Hallelujah. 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 Ukhona uNkulunkulu kwenza egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bantu namhla sebaphila ngamagama labatshelwa wona etimpilweni tabo. Bekuya ngami ngawulingisa Jabez egameni likaJesu. Lekwathi ngalelinye ilanga akwakhe amkele asetinhlungwini kanti ungulohloniphekile waNkulunkulu. Phela wena ungulohloniphekile waNkulunkulu. Egameni likaJesu. Akunenzaba ukuthi uhamba apha endleleni. Akusinkinga lokho. Wena ungulohloniphekile waNkulunkulu. Hallelujah. Abesetinkingeni Jabez. Aphila under sorrow, under pain. Kunebantu labaphila under pain because egameni likaJesu banikwe amagama batali lebabatalako egameni likaJesu bathi kude lokutawulunga kuwe njengoba ungalaleli nje egameni likaJesu bathi Jabeza akabukanga ligama lalibitwa ngumakwakhe waguqukela uNkulunkulu wangakhulumi nge-issue lahlangabetane nayo layentelwe ngumakwakhe ngoba abantu bayentelana tinkinga emhlabeni makwakhe wamendela inkinga egameni likaJesu wathatha inkinga yakhe wayiqhubeka kumnganakhe kuthi naye akaphile under pain egameni likaJesu up until wadiscover ukuthi ayikhona i-identity lenginayo kule yasekhaya egameni likaJesu eyababe egameni likaJesu eyamazulu egameni likaJesu akusiyo yala mhlabeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Jabez wayitshintsha lento. Uyathi bayakhuluma emangweni bathi hawu wena vele awuzuphumelela ufunze kangaka kukude awufanana nathi shintsha lento njengaJabez uguqukele kuNkulunkulu sebashintsha community kuthi vele kungalali lutho vele ngeke uzukhona ekuqhubeka shintsha lento wazise lithende lakho izuqinisa tikhonkwane ukuthi ngizoba phelela Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ukukhulisa uNkulunkulu spiritually. Ufuna ukukhulisa uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyafisa egameni likaJesu. Hallelujah. Yazisa indzawo yelithende lakho. Hallelujah. Usuphila ngekuba nestigma. Uthi hayi mina vele ngangena hlazo. Uthi yena uNkulunkulu lovale bahlazo. Egameni likaJesu. Ihlazo lakho ngeke liphinde likhunjulwe ngoba sewungenelela. sebesaba namhla emini besaba ukuthi batawehliswa etikhundleni, batawehliswa position. Haleluya! Uthi uNkulunkulu utalikhohlwa lihlazo lebusha bakho, ungaphindzi wakhumbule emahloni ebufelokati bakho. Haleluya! Ekwehlulekeni kwakho awunophindzi ube nemahloni egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu uyangenelela. Haleluya! Uyakhuluma ngale kuMatewu, khuluma nalomfana lebekanesandla lesishwaphele lelesinye besikahle. Kunebazalwane namhla egameni likaJesu, kunetandla letishwaphele egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu uyelula lesandla egameni likaJesu. Kuthiwa wanela kuselula waba kuphila kwaso egameni likaJesu. Tintfo takho kuze tiphile, yandzisa indzawo yelithende lakho, konke kwakho kutawuphila egameni likaJesu. Noma ngabe kukhona lokufile nokunye empilweni yakho, kwamele kuphile. Nawutawulula sandla sakho kuthi siphakamisa izandla sithi uyingcwele. Uphile liwonke, uphile uphelelisiwe, uphile konke kwakho egameni likaJesu. Haleluya! Yanzisa indzawo yelithende lakho incane kakhulu, ulimitha uNkulunkulu. Uthi lokhu kwakobani kanti nawe unayikhathi. Uthi yanzisa indzawo yelithende lakho, ufuna kugcwalisa uNkulunkulu ngalokudzinako. Kuningi lesikudzinako etimpilweni tethu. Siyamdzinga Moya Ongcwele, siyayidzinga i-salvation, siyadzinga kukhulwa spiritually, siyadzinga kukhulwa na mentally, siyadzinga kukhula egameni likaJesu. uNkulunkulu ufuna kugcwalisa as much as sifune ama-blessings namaningi, but he is the provider. Namhla usinike i-instruction egameni likaJesu, wathi kahle ukuthi thina nawe ngeke isehlule ekuthi sanjise lithembelele. Haleluya, haleluya! Ungayi ngestigma egameni likaJesu. Haleluya! Esikhathini lesiningi sivame ukuthandazela kuthi ayeqe le nkinga kimi Nkosi. Nangabe le nkinga kuyindoda yakho, uthini uNkulunkulu? Nangabe le nkinga kumama wakho, uthini uNkulunkulu? Egameni likaJesu. Haleluya! Ngiyamthanda Jabesi ngoba kabukanga i-issue, akashongo ukuthi akwenze, wathi Nkosi ngibusise. Haleluya, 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 haleluya! Ngiyamthanda umthandazo waJabesi. Asesimphinze bakeDlamini egameni likaJesu. Haleluya, haleluya! Thina sithandazela ukuthi ayihambe le nkinga, nasayithatha ke uNkulunkulu ndabe suba kuwena egameni likaJesu, ngoba tithunywa lento egameni likaJesu tekuphakamisela kuye lo mdzala wetesulu. AkuJabeza kavumanga ukuthi ligama lebalisho ngaye limlimithe ekubeni akhulume naNkulunkulu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jabesi wakhala kuNkulunkulu wama-Israyeli wathi, "Ngicela ungibusise." Wathi ngicela ungibusise. Unganzisele live lami. Number 2, unganzisele live lami. Haleluya. 3. Shangathi isandla sakho singaba nami. Ungiphephise engotini. Khona ngitawukhululeka ebuhlungwini. uNkulunkulu wami upha loko abekucelile. Haleluya, haleluya! uNkulunkulu wethembekile, umbabe wato tonke tive, uyabakhulula labasetinhlungwini. Egameni likaJesu. Uyabakhulula nalabanzise indzawo yelithende labo. Uyabakhulula nalabaqinise tikhongwane tabo egameni likaJesu. Msube solo ukhala, qinisa sikhongwane sakho egameni likaJesu. uNkulunkulu ufuna ukukubusisa, qinisa lukholo lwakho egameni likaJesu. Usubanjwa dimo, qinisa lukholo lwakho. uNkulunkulu utakwentela umusa, akubusise egameni likaJesu, akwandzisele lithende lakho, akwandzisele letibusiso, aphinde futhi akubiyele nesandla sakhe lesinemandla. Usholani eJabesi kuthi isandla sakho asibe setikwami, ngoba ubalekela ukuthi uNkulunkulu usathululile tibusiso empilweni yakhe, nenteka bese uyangikhohlwa, bese uyabaleka egameni likaJesu. Ngakho sandla saNkulunkulu sivumele sibe setikwakho, ngoba sitakuhola, sikuholele endzaweni lephakeme, ngoba sitakuhola, sikukhulule emandleni ebumnyama, ngoba sitakuhola, sikukhulule emililweni, ngoba sitakuhola, sikukhulule etikhukhuleni. Haleluya. Uthi nalesandla Nkosi sasisusa. Haleluya, haleluya. Letinto tiyadzinga ukuthi utibite emthandazweni, ucele uNkulunkulu ukuthi sekakubusisile, angikakubalekeli Nkosi, egameni likaJesu. Angiqhubeke ngihlale ebukhoneni bakho ngoba kunesimanga, angiqhubeke ngihlale ebukhoneni bakho ngoba kunenjabulo, angiqhubeke ngihlale ebukhoneni bakho egameni likaJesu ngoba kunekuphila kwangunaphakade. Uthi lo mhlabeleli, usemnyango wesono wendlela ayendlale Jesu usemnyango. Ukhona uNkulunkulu kulendzawo. Elekutokhulula umuntu ebuhlungwini. Elekutawukhulula umuntu egameni likaJesu. Emagameni lakhulunywa ngempilo yakhe. Uthi elekutawukhulula umuntu eticalekisweni letakhulunywa ngempilo yakhe. Uthi uNkulunkulu ngikhona namuhla. Ngehlele wena kutokukhulula ebuhlungwini lokubo kulesikhathi samanje egameni likaJesu. Uphela nawutawunikisa Jabesi. Uthi Nkosi ngibusise. Uthi Nkosi ngandisele ithende lami. Uthi Nkosi egameni likaJesu isandla sakho asibe setikwami. Sewubusisile egameni likaJesu. Akibe ngumzalwane lodlekako. Kuhlume tithelo letingido egameni likaJesu. Ethembeke phambi kwakho Nkulunkulu egameni likaJesu. Sibile ngetinyawo egameni likaJesu. Uyakhuluma Nkulunkulu egameni likaJesu. Uthi yanzisa indzawo yelithende lakho. Funa ngi-release ama-blessings. Ula kule ndzawo egameni likaJesu. Bakususpendile mhlawumbe nasemsebenzini, but the God who provides egameni likaJesu. When one door closes, another door is open for you. A double door is open for you. A double door is open for you egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Lo uyasebenza, usebenzela kithi, fana nekuthakaholi nangu Jesu lothi ngivulekele egameni likaJesu, lothi yanzisa indzawo ethende lakho, ufuna ukukubusisa. Lokukhona kusebenza kubonakala, lokukhona kuba nechubekela phambili, lokukhona kuphila egameni likaJesu. Haleluya. I-praise team isahlabelele, cela kuthandaza nebantu nabathi phila under pain, phila under sorrow. I've been disappointed. Ngingena relationship, ngaphinde ngangena kulenye, ngangena kulenye, angisadati nje nekuthi ngingubani, sengibona ungathi ngilihlazo. Uthi ngiyalivala lihlazo phela na utawenzisa indzawo yelithende. Akasadadi nekuthumba egameni likaJesu. But.